Jotono khulumkan channel o kai tomong no norok tak phanan channel no subscribe khalaya khongka subscribe khalai ready ang katal job advertisement te online information related videos sanam ga faidi tini kaisa katal notification ailainai o notification ang kai IBPS ni bukhakti rijaka oro je IBPS Office Assistant Multipurpose Tripura Gramin Bank ni bagai apply khalai tongnai rok tei je admit card manjak rok borok mock test rimano hingke official website angri ruano aro thangi norok thangdi thangmani yakulo naidi omo hai page khulukjak page khulukjak kai o jaga o tongo bo state ni apply khalai norok ka jaga norok Tripura ruoi naimano hingke norok Tripura rakhai Tripura state ni phaiyana oro naidi norok ang official website di ruan description o Tripura and West Bengal ruoi aboni ulo norok go sini rekhang kai norok amo mobile bai no bo naimanai kai loading kha omo hai kaisa screen khulukjak screen khulukjak ka jaga o norok ni mungsa login ID rok rwna nanglak example kai ni password ba ID ma rwnai hingke sign in khaidi sign in khlaimani yagulo loading nai kisa loading tongo kai norok naidi sign in khaimani yagulo omo hai page khulukjak kai o jaga o tongo naidi saka o view in tei left side o bumung tongnai norok ni example kai oro tongo English tei Bengali tei English tei Hindi tongo hingke norok je select khaimani obo ready hingke oro terms and condition rok tongo norok pori naidi borok ni website o thangai ang description di rwnai hingke norok naidi mock test norok khlai naidi boma haike exam rwnani tomong no norok first time bank ni IBPS ni bukhakti apply khlai tongkha kai hingke omo khlaibai kai norok omo pori naidi kai exam foro rok to norok pori na nanglak somoi ma nang khaiye hingke next to ready English Hindi tei English Bengali haike pan ruoi next to ready hingke next to rwkha kai entai kaisa page khulukjak oro bo select khaidi norok English tei Bengali hingke oro tick mark ruoi oro naidi I am ready to begin rijak tongo hingke o jaga o ungkha kai no question paper nugnai hingke norok naidi exam rui naidi mock test rui naidi oro 8 ta question tongo hingke question oro rijak tongo naidi norok hingke tomong no norok ani channel no subscribe khlaiya hingke subscribe khlai tei ang official website tui ruanani description o norok aro thangai norok mock test rui naidi tomong no norok IBPS ni exam rwnani preparation rok nai tongkha kai tini bagai amsung nong situng jotono no hambai।